Já, komið sæl. Ég ætla að halda áfram hérna að fara yfir útfærslu á verkefnum í lokaprófinu haustið 2018. Og dæmi sem ég ætla að skoða hér að verkefni heitir GRID og það hefur haft hérna 45% vægi í lokaprófinu. Og hvað snýst hérna GRID um? Já, hérna segi ég skrifi Python forrit sem gerir notanda kleift að ferðast í tvívíðu 5x5 hnitakerfi þangað til að vill hætta. Staða notandans er sýnd eftir sérhverja færslu. Notandinn byrjar efst í vinstra horni á skjánum og getur í sérhverju færslu færst sig til vinstri, hægri, upp eða niður. Notandinn gefur færslu til kynna með eftirfarandi bókstöfum. Næst L fyrir vinstri, R fyrir hægri, U fyrir upp og D fyrir niður. Nú svo segir notandi færist aldrei út úr hnitakerfinu. Ef notandi til dæmis staddur í dálki lengst til vinstri og ýtir á L fyrir vinstri, þá færist hann í dálki lengst til hægri. Og ef notandi til dæmis staddur í neðstu röðinni og ýtir á D fyrir niður, þá færist hann í efstu röðina. Staða notanda sé táknuð með O á skjánum en önnu hniti í kerfinu eru táknuð með X. Og svo segir hérna ákveðum föll og fastar eru gefnir sem að þið eigið að nota, en þið þurfið að útfæra aðalforrit og önnur nauðsynleg föll. Svo kemur hérna ensk lýsing, sleppum henni og skoðum bara hérna dæmi um inntak og úttak. Það sjáum við hér að hérna er búið að prenta út 5x5 hnitakerfi, þar sem að notandinn byrjar í punktinu 0,0 og við lítum sem sagt á svo að það er svo sem hægt að líta á þetta á marga vegu, en ég ætla að líta á þetta þannig að staðan lengst til vinstri uppi er 0,0. Næsta röð væri þá hérna númer 1, númer 2, númer 3, númer 4 og dálkarnir væri númer þá 0, 1, 2, 3 og 4. Þannig að það fer frá 0 upp í 4. Þannig að við erum raunverulega með hitakerfi sem samanstendur á röðum og dálkum. Og ég lít svo á að punkturinn lengst til vinstri uppi hefur hnitið 0,0. Þannig að það er greinilegt að hérna skrifast út staðan eins og lítur út í upphafi. Síðan er notandanum gert kleift að slá inn einhverja færslu R hérna fyrir right og þá færist O-ið hérna til hægri. Ef að notandinn slær inn aftur R þá færist hann aftur til hægri og er komin hingað. D fyrir niður eða down. Þá færist O-ið niður skjáin taki eftir, niður skjáin hérna O. Aftur down förum við niður, förum svo til hægri. Förum svo til hægri og þá er ég komin út á enda hérna hægra megin. Þannig að þegar ég færi mig aftur til hægri, þá detti ég ekki út af, það segir í lýsingunni að ég þurfa að vera áfram inn í hnitakerfinu. En þá færist ég yfir hérna vinstra megin, þannig að ég fer eiginlega hringin, má segja. Þegar ég færist til hægri, ef ég stattur hérna á endanum, þá færist ég, kemst í hringin og er komin út á endan vinstra megin þá. Og Q fyrir kvitt. Þannig að þetta er svona dæmi það sem að á að útfæra. Þannig að við sjáum raunverulega að við eigum að skrifa út borðið í upphafi, bjóða svo notandanum upp, endurtekið að slá inn færslu og eftir sérhvert leik þarf að prenta út borðið upp á nýtt. Þannig að þetta gefur okkur vissulega vísbendingar um hvernig algrímið okkar á að líta út. Og það sem að gefur reyndar líka var það að ákveða aðalforrit að kóði var gefin í dæminu. Og ég kom með hann hér inn í skrá sem heitir grid.pyxlon. Og þetta var gefið að ákveðin fastar sem átt að nota í útfærslunni, fyrsta lagi dim hérna sem stendur þá fyrir dimension er 5 og þetta þýðir það þá að sko ástæðan fyrir að við erum með þetta sem fasta er að ef við viljum breyta þessu í 6x6 kerfið eða 4x4 þá get ég einfallega breytt þessu hérna í 6 og alltaf á að virka. Það er akkurat tilgangur með föstum. Position er hérna O, það er greinlega staða leikmannsins, er táknað með O. Empty er táknað með X, það er að segja það sem hann er ekki staddur. Að fara til vinstri, hægri, upp og niður er táknað með L, R, U og D og til hætta er táknað með Q. Þannig að þetta eru fasta sem átt að nota. Síðan var hérna fallgefi sem heitir Get Move
Og hérna sjáum við dokstrengin, það sem segir returns a move corresponding to the user input direction. Þannig að notandinn er spurður hérna með input settingu hvert hann vill færa sig. Það er að segja til vinstra, hægri, upp eða niður. Og ef að leikurinn er ekki í þessum lista, left, right, up og down, það getur hérna verið að nota þessa fasta, L, left fyrir L, right fyrir R og svo framvegis. Ef hann er ekki einhver af þessum fjórum, þá er ég bara að skila tilbaka kvitt. Hvað er kvitt? Kvitt er Q hérna. Og þetta var það sem hann var sagt í lýsingunni. Ef þetta er ekki einhver af þessum stöðum, þá hættir forriti keyrslu. Nú ef ég slæ inn Q til dæmis, þá er hann ekki eitt af þessu og þá hætti ég sjálfkrafa. Það er að segja að þá skilum við reyndar hérna kvitt, annars skilum við move. Takk eftir því að þetta fall, það hættir ekki keyrslunni. Þannig að þetta fall hefur ekki það hlutverk. Það hefur eingöngu það hlutverk að sækja leikinn. Að skila leiknum tilbaka. Þannig að þetta var gefið, get move. Svo var annað fall gefið sem heitir initialize grid. Sem eins og hérna segir í docstring, returns an initialize grid for the given dimension. Það er að segja, það er skila tilbaka upphafstiltu borði fyrir þessa dimension sem ræðir. Og hvernig er það gert hérna? Já, upphaflega er grid tómt. Svo er hlaupið frá 0 upp í dim minus 1 þá. Það er að segja, ef að dim er 5 hjá okkur, þá er það reynsi 0 upp í 4. Búin til tómu sublisti, síðan hlaupið aftur, núna frá jóð, frá 0 upp í 4. Og að penda, að bætt við sublistan, empty. Hvað var empty? Empty var x. Þannig að við fáum hérna í þessu tilviki 5x inn í þennan sublista hérna, af því að það hefur verið að hlaupa frá 0 upp í 4. Þannig að 5x fari inn í sublistan og þegar það er búið, þá er sublistanum bætt við griddið. Þannig að lokum verði griddið listi af listum. Þannig að griddið muni innihalda 5 raðir og sérhver röð hefur 5 dálka. Þannig að þetta er listi af listum. Þannig að þegar búið er að búa til þetta grid, þá er að lokum sett í 0,0 position. Hvað var position? Það var O. Það er staða leikmannsins. Það er efst í vinstra horninu uppi. Og svo er gridinu skilað. Þannig að þessi tvöföll voru gefin, þannig að það þurfti ekki útfæra þau. Og svo kom bara hérna. Main program starts here. In your implementation you have to use the functions and the constant given above. Þannig að krafa að þyrfti að nota þetta sem var gefið. Nú þá er spurningin sem sagt, hvernig komumst við að stað með þetta? Jó, eins og alltaf þá er mikilvægt að reyna að skrifa upp algrímið að lausninni fyrst í grófum dráttum. Og við getum sagt sem svo, hvað er það sem við þurfum að gera í upphafi hér? Við þurfum að uppastilla griddið. Og það er reynda búið að gera það fyrir okkar, það er búið að skrifa það fall sem gerir það. Við þurfum að display grid. Þannig að við höfum búin að uppastilla það, þá verðum við að sýna það. Við þurfum síðan að read input from user. Hvernig veit ég að þetta er byrjunin á algríminu vegna þess að ég bara túlka það hvernig þetta inntak og úttak er hérna. Sjáum hérna er búið uppastilla borðir og það er sýnt. Svo er lesi inntak frá notanda og leikurinn er framkvæmdur og borðið sýnt. Svo er næsti leikur lesið frá notanda, leikurinn framkvæmdur og borðið sýnt. Þannig að þegar ég er búin að lesa fyrsta inntaki frá notandanum, þá gæti ég sagt sem svo hér, while input not quit, hvað gerum við þá? Við þurfum að framkvæma leikinn, hvað hefur kallað það hérna, make move. Read input from user, aftur. Og display grid.
Er það ekki? Þetta gerum við endurtekið. Við meðan inntækið er ekki kvitt, framkvæmum leikinn sem að notandi vill, lesum næsta leik. Nei, þetta er í öfri röð hjá mér. Ég ætla að hafa þetta svona. Við framkvæmum leikinn. Við sýnum borðið og lesum svo næsta frá notanda. Þetta gerum við semst endurtekið. Þannig að þegar við erum búin að skrifa þetta svona upp, semst algrími sjálf, þá getum við lagt af stað með útfærsluna. Og munum, og þetta er mjög mikilvægt eins og ég er búin að segja marg oft, útfærum eitt fall í einu og prófum það, sjáum hvort að það virkar. Ekki ana af stað og útfærum mörg fall í einu. Þannig að fyrsta sem við þurfum að gera er að upphafstilla borðið okkar. Nú það vill svo til, eins og ég sagði á þann, að það er búið að útfæra það. Þannig að við getum hreinlega bara kallað á það og ef við skoðum aðeins aftur hérna, þá heitar það initialize grid og það skilar grid eða borðinu tilbaka, þessum lista af listum. Þannig að það bara tekið við því hérna og segir bara grid er sama sem initialize grid og það tekur ekkit inn. Og þetta er eina sem að ég ætla að gera það núna í upphafi. Hvernig get ég sé hvort eitthvað hefur gest við þetta? Ég gæti hérna bara að prenta þetta grid út, er það ekki? Hefur ekki bara að prófa þetta svona? Sjá, hérna fáum við lista af listum og upphafsstaða notandans er hérna tilgreind með O en í öllum öðrum hnitum í kerfinu er X. Akkurat það sem við vildum. Þannig að þarna er ég búin að fullvissa mig um það að fallið initialize grid virkar og ég forritaði ekkert annað en þetta í upphafi en prófaði strax að kæra forritið. Þannig að þá erum við búin með þetta hérna initialize grid en við þurfum að sýna það. Þá ætla ég að kalla á eitthvað sem ég kalla display grid. Er það ekki ágætis nafn? Það tekur þetta borð eða þetta grid inn. En þá var ég náttúrulega upp að stilla þetta. Þannig ég ætla að eiga mér hérna fall sem heitir display grid. Það tekur þetta inn. Og ég get búið til hérna streng sem segir hvað ég var að kalla þetta? Bara displays the grid. Það er ekkert flóknara, þetta er ósköp einfalt. Fall. Hvað þarf það að gera? Það við erum með lista af listum sem kemur hérna inn. Það er að segja við erum með raðir og dálka. Þannig að við hlaupum í gegnum raðirnar, for i í range dim, for i in range dim. Takk eftir ég raunverulega að gera nákvæmlega sama og var gert hérna í initialize grid. Ég hleyp í gegnum raðirnar og fyrir sérhverja röð þá þarf ég að hlaupa í gegnum dálkana. Fyrir sérhver innri lista þarf ég að hlaupa í gegnum dálkana og ég þarf að prenta eitthvað út hérna. Ég prenta það út stakið sem er í sem sést í röð i og dálki j. Og ef við ekki hafa eitt bil hérna á milli ef við aðeins förum yfir í lýsinguna þá sjáum við að það er eitt bil á milli staka hérna. Þess vegna hef ég end saman sem hérna eitt bil. Þannig að við aðeins kíkjum á þess að tvöföldu forleikju, upphaflega er i0 og j0, þá mun ég prenta út stak númer 00. Síðan verður j1 og þá mun ég prenta út stak númer 01 og svo framvegis. Og þegar að
Já, segjum bara að ég ger ekkert meiri í augnablikinu. Verður svona trú þessari vinnuaðferð að forrita frekar lítið í einu og prófa frekar oftar. Hvað myndi þá gerast núna ef ég bara prófa þetta? Já, þá sé ég að það prentast vissulega rétt stök, en þau prentast ekki í svona hnitakerfi, vegna þess að ég er alltaf með endsama sem tómist með eitt bil, sem því að það verður aldrei til new line. Þannig að mér vantar, er það ekki eina nýja línu, eitt new line, eftir að búið er að prenta út eina röðina. Þannig að þegar þessi innri forleiki búin, þá get ég prenta bara tóma línu, prófa þetta aftur og nú fæ ég raunverulega það sem ég vildi sjá. Nú fæ ég einmitt 5x5 hnitakerfi. Þannig að þá erum við búin með þennan hluta hérna display grid. Nú, read input from user. Eigum við ekki bara að hafa það sem sér fall hérna. Við ætla að kalla það bara get move. Svona. Og hvað á það að gera? Nei, býði nú við. Get move var það ekki gefið. Jú, get move var gefið. Ég þarf ekki að forrita það. Það kemur sér nú vel. Þá þarf ég bara eins að skoða það. Returns a move corresponding to the user input direction. Þannig að það tekur ekkit inn og það skila leiknum tilbaka. Annarkvort skila það quit eða move. Og move er þá left, right, up eða down. Þá er það nú einfalt. Þá getum við bara í okkar aðalforriti hér sagt move er sama sem get move. Og þá erum við hreinlega bara búið með þennan hluta hérna, read input from user. Þá er bara þessi vællykja. Já, eigum við ekki að prófa þetta fyrst hérna. Move hérna, ef ég ít á L, þá hættir hún. Já, vegna þess að ég sótti bara leikinn og gerði ekki neitt. Hérna til að sjá hvort að raunverulega þetta sé rétt, þá get ég auðvitað prentað út leikinn. Keyrði þetta aftur, move er sem R fyrir right og það skrifast út R. Þannig að þetta virðist vera allt í fína með get move, en það var það reyndar svo sem fall sem að gefið. Þannig að ég get þá sagt hérna, á meðan að leikurinn minn er ekki sama sem quit, þetta er fastin quit sem að stendur fyrir Q, þá ger ég eitthvað. Ég, hvað stendur hérna? Make a move. Já, make a move. Þannig að við þurfum eitthvað fall sem heitir make move. Gerum það bara svona í augnablikinu. Svo kemur display grid er það næsta. Já, ég á það fall, ég er búinn að skrifa það. Skrifar aftur út borðið. Og svo kemur hérna read input from user aftur. Og það er raunverulega þetta hérna sem ég var búinn að skrifa. Svona. Þannig að sko, ég veit að þetta fall virkar, display grid, ég veit að þetta fall virkar, get move, en mér vantar þetta fall sem að framkvæmi leikinn. Nú, ég gæti náttúrulega bara hérna sagt def make move og pass. Þetta er bara stubbur, er það ekki? Ég vil bara vera viss um að aðalforrit mitt virki þrátt fyrir það ég sé ekki búin að útfæra make move. Þannig ég vil sjá heildin að virka. Ef að move er all, þá býðum við aftur um move, ef move er right, þá býðum við aftur um move og taki eftir að hann færir engar færslu hérna, eða framkvæmur engar færslu, vegna þess að ég er náttúrulega ekki búin að forrita þá virkni. Ef ég geri up, ef ég geri down, allt í fína, það virka. Ef ég geri Q, þá hættur hún. Það passar.
Hérna sjáum við reyndar að það er svona auka bil sem að auð lína sem kemur áður en að næsti leikur er slegin inn. Við gætum, það er ekki það sem gerist hérna hjá mér í útfærslunni. Þannig að við gætum þá bara til að laga það strax. Gætum við bara sett eina printsetningu hérna í lokin sem gefur okkur þá auka línu. Ég var að prófa það. Þetta er sérst í display gridfallinu. Sjáðu, nú fæ ég auka línu. Ef ég segi R, það kemur alltaf auka lína þarna. Það er það sem að svoleiðis áttu úttakið að líta út. Ef ég ít á einhvern, eins og bara einhvern lykil sem er hvorki left, right, up eða down, eins og X, þá hættir forritið líka. Það er út af þessari setningu If move not in left, right, up or down, þá skilum við quit tilbaka. Já, þannig að eina sem eftir er, það er þetta fall make move. Já, eina segi ég, þarna er nú aðal flækjan, að framkvæma leikin. Hvað þarf ég til þess að framkvæma leikin? Ég þarf að geta tekið við, ég framkvæmi leikin í þessu griddi hérna. Já, ég framkvæmi hvaða leik? Ég framkvæmi move, þennan leik. Að auki þetta er leikurinn sem framkvæmi. Að auki vantar mig hérna hvar er ég staddur? Hvar er leikmannin staddur hverju sinni? Þannig ég ætla að halda utan um það með því að vera hérna með eitthvað sem ég kalla column, row eða öllu heldur row, column og það sé tupla sem hefur þetta hérna gildi 0,0. Eigum við ekki að hafa þetta svona aðeins læsilegra, svona. Þannig að row, column eru sem sagt tvær breytur í aðalforritinu sem að standa fyrir staðsetningu leikmannsins hverju sinni. Þannig að uppalega er það í 0,0 og ég ætla að fá þá staðsetningu til baka hérna úr make move. Ups, hérna gerði ég einhverja vitleysu. Ég fór að breyta hérna display grid en ætlaði að breyta make move. Ég ætla að fá hérna grid og move hér inn. Og þá þarf ég að senda, aftur snýði þessu við skulum hafa þetta row, column frekar hérna. Þá þarf ég að senda núverandi row og column inn hérna í make move. Þannig að make move taki hérna líka row og column. Og nú gerði ég þetta allar breytingar og þá er skynsamlegt að keyra þetta bara aftur til að sjá, keyrir þetta örugglega? Right, nei, nú keyrir þetta ekki vegna þess að ég er að reyna að skila tilbaka row og column eða taka við row, column og make move en make move það gerir pass, það skilar þá engu. Hvað ef ég gerir þá bara, ég skilum þá bara tilbaka row, column hér í augnablikinu. Sem sagt ég fæ eitthvað row, column inn og ég bara skila því beint tilbaka án þess að gera nokkuð. Ég gerir right, ég gerir left, ég gerir up, ég gerir down og ég gerir Q fyrir quit og allt virkar. Svo alltaf er ég semst að prófa það að vera viss um það að forritið mitt keyri eftir einhverja breytingar. Þannig að ég tek hugmyndinni þessi. Borðið kemur inn. Leikurinn sem að notandinn vill framkvæma kemur inn. Núverandi row og column kemur inn. Og ég skila tilbaka breyttu row og column. Þannig að hérna þurfum við að útfæra eitthvað. Og þá skiptir máli er það ekki hver leikurinn er.
Þannig að sem sagt, spurningin er ég að fara til vinstri, hægri, upp eða niður? Og þannig ég hlýt að ég þurfa að vera með einhverja if-settinga hér, eins og að ef að leikurinn er left, þá geri ég eitthvað. Annars, ef að leikurinn er right, þá geri ég eitthvað. Annars, ef að leikurinn er up, þá geri ég eitthvað. Og í síðasta lagi, ef hann er down, þá geri ég eitthvað. Það má nú segja, sko, ef hann er hvorki left, right, eða hvorki left, né right, né up, þá hljóta hann að vera down. Þannig að hann getur ekki verið kvitt. Við hefðum ekki farið inn í lykkjun okkar í aðalfóldi ef hann hefði verið kvitt. En allt í lagi, höfum þetta bara svona. Hvað er það sem ég þarf að gera ef að leikurinn er left? Ef ég á að færa mig til vinstri. Þá hlýt ég að þurfa að minnka dálkinn. Ef ég á að færa mig til vinstri, ef ég er staddur hér og færi mig til vinstri, þetta og ég að koma hérna einu til vinstri, þá ég að minnka dálkinn. Þannig ég get sagt hérna, ef ég fer til vinstri, þá segi ég call er sama sem call mínus 1. Nú ætla ég semst í augnablikinu ekki neitt að hugsa um það að ég geti farið hringin. Bara til að taka svona eitt skref í einu. Ekki forrita alveg alla virknina í upphafi. Ef að ég er að fara til hægri, þá hlýt ég að þurfa að segja call er sama sem call plus 1. Ef ég er að fara upp, ef ég er staddur einhvers staðar hér og við færi upp, það er óeða að koma hérna einu upp, þá þarf ég að minnka röðina. Þá segi ég row er sama sem row mínus 1. Ef ég er að fara niður, þá segi ég row er sama sem row plus 1. Munið það semst að því að við erum byrjum hérna í 0,0 uppi til vinstri, þannig að því að fyrir niður skjáin þá er ég að hækka röðina. Röðin hækkar því að fyrir niður, hún lækkar því að fyrir upp. Og að lokum skila ég breyttu row, column tilbaka. Að því að annarkvort er það column sem breytist eða það er row sem breytist. Ef ég forrita ekkit meira, heldur en bara þetta í upphafi, þá er mikilvægt að prófa. Og ef ég geri núna right, þá gerðist ekkert, það keyrði hins vegar, það gerðist ekki neitt vegna þess að ég skilaði rókama kolum tilbaka, en ég er ekki búin að uppfæra nýju stöðuna. Sem ég segi bara hérna quit. Þannig að þetta hér sem heitir make move, það vissulega breytti þessu hérna, en það uppfærði ekki stöðuna mína. Þannig að þegar að þetta er búið, þá þarf ég að uppfæra stöðuna. Og það er þá sem ég kannski áttam á því að make move falli mitt sem ég er að skrifa hér, það er eiginlega ekki að framkvæma leikinn, það er að finna út nýja stöðu. Þannig að kannski ætti þetta frekar að heita find new position, en fallið okkar sem ég var að byrja að ætlaði mér að skrifa, það sem heitir make move, það er það sem að við segjum hérna makes the given move in the given grid
og returns new row, call. Þetta fall, það nýtir sér síðan þetta hérna fall sem heitir find new position. Þannig ég geti sagt sem svo að row, call er sama sem find new position af hvað kom inn, það er grid, það er move, það er row, call sem kemur inn. Þannig að þetta nýti sér það fall sem ég var búin að skrifa, finnur nýja stöðu og skilar þess að nýrri row, call tilbaka. Og svo þarf ég að framkvæma þann leik. Já, það fyrsta sem ég þarf að gera er að láta x í núverandi stöðu vegna sem ég er að færa mig. Takk eftir, þegar oðið er hér og ég fer til hægri, þá verður gamla staðan að x-i en nýja staðan verður að oi. Þannig að gamla staðan þarf að vera x-i. Hvernig get ég látið hana verða x-i? Jú, grid af núverandi stöðu, áður en ég gerir nokkra breytingur, segja grid af þessu og þessu, það verður empty eða ekki, sem er okkar x. Síðan finn ég nýju stöðuna og breyti þá nýju stöðunni í position. Munið, empty var fasti fyrir x, position var fasti fyrir o. Þannig ég breyti núverandi stöðu í x, breyti nýju stöðunni í o og skila þá tilbaka þessari duplu row, call sem er breytta staðan. Þannig að nú er ég búin að gera make move sem að kallar á falli find new position. Og takk ég eftir hvað er mikilvægt að gera þessi föll þannig að ég hafa skýru afmörku hlutverk. Make move framkvæmir leikinn en nýti sér fall sem heitir find new position sem hefur eingöngu það hlutverk að finna nýju stöðuna sem er þá nýtt row og nýtt column. Og þá ættum við nú kannski að skrifa það hér. Returns the new row, call given the move and the current row, call. Já, þá sé ég nú, ég þarf ekki þetta grid hérna er það. Ég er ekkert að nota það. Ég er allavega ekkert að nota það í augnablikinu og þarf að hafa það hérna inni. Sem þýðir þá að þegar við köllum hérna og find new position, þá þurfum við ekkert grid. Svona. Við erum að prófa þetta. Já, þá fæ ég hvað? Indentation error. Býðum nú við. Já, það er vegna þess að indentation er rangt hjá mér. Svona, prófum aftur. Það keyrir, ef ég færi mig til hægri núna, sjáum við, þá fer O-ið til hægri. X-ið, O-ið var hér, við breyttum því X og við breyttum, við hækkum kolum einn. Ef ég færi aftur til hægri, þá hækka ég kolum einn. Ef ég fer aftur til hægri, hækka kolum einn. Ef ég fer niður, down, þá hækkum við röðunum einn. Ég fer down. Segjum ég færi aftur núna right, þá er O-ið komið hingað og ef ég geri aftur núna right, ups, list assignments index out of range í þessari setningu, grid row, call er saman sem position í line 60. Ég fekk eitthvað row, call tilbaka og reyni að setja position í það row, call. En ég fór út fyrir. Ég var nefnilega komin út á enda. Ég var komin út á enda hér og ætlaði að hækka kolum einn. Þannig að það fór ég of langt.
Nú, þá erum við bara komið með það vandamál að við þurfum að passa okkur að fara ekki út fyrir hnitakerfið. Það var líka það sem stóð í lýsinguna. Við þurftum alltaf að vera innan hnitakerfisins. Og hvað er það sem ég þarf þá að passa? Ef að move er left, þá þarf ég að passa það að ef að call, hvenær má ég ekki draga einn frá? Ef að call er stærri en 0, þá má ég draga einn frá. Sem sagt, ef ég stattur hérna, lengst til vinstri, og ég gerir left, þá má ég ekki fara út fyrir. Þá má ég ekki draga einn frá, vegna þess að þá fæ ég mínus einn. Þannig að ef að call er stærri en 0, þá dreg ég frá, annars læt ég call vera dim mínus 1. Akkur er dim mínus 1? Vegna þess að ef ég fer til vinstri og ég hér, þá á ég enda hérna hægra megin. Og það er einmitt dim mínus 1. Dim er 5 í okkar dæmi, en það verður þá 4 dim mínus 1. Þannig ef að call er stærri en 0, þá get ég dregið frá, annars læt ég call verða dim mínus 1. Hvað gerist ef að ég vil fara til hægri? Já, ég má ekki gera það nema að ef að call er minna heldur en dim. Ef að call er minna heldur en dim mínus 1 er það ekki. Ef að call er minna en dim mínus 1. Þannig að þegar að ég er staddur lengst til hægri, svo hérna, þá ég má ekki fara til hægri ef að ég er komin hérna í fjóra. Þannig að þá segi ég ef að call er minna heldur en dim mínus 1, þannig eins og ef til dæmis 3, þá má ég fara til hægri. Þannig að þá segi ég hér, call er saman sem call plus 1. Ef hins vegar það er ekki svo, þá segi ég að call sé saman sem 0 er það ekki. Þannig að ef að ég er staddur hérna lengst til hægri og ég fer til hægri, þá á ég að fara hringin og koma hingað. Það er að segja að gera call saman sem er 0. Nú, höldum áfram. Ef að ég er að fara upp, þá má ég ekki fara upp ef að row er null. Förum tilbaka. Ef ég er staddur hérna, segjum hér, og ég vil ýta á U, þá má ég ekki fara upp skjáin hérna. Vegna þess að ég kemst ekki upp, ég á að fara hringin, ég á að fara hérna niður. Þannig ef að move er upp, ég má eingöngu gera það, ef að row er stærri en 0, þá má ég fara upp. Þá get ég sagt row er saman sem row mínus 1. Annars fer ég hringin og segi þá row er sama sem dim mínus 1. Dim er hérna muniði 5, það verður þá row verður þá 4. Nú síðasta, ef ég fara niður, ef að row er minn en dim mínus 1, sem sagt, ef ég er staddur hérna neðst, þá má ég ekki fara niður, þá fer ég út fyrir, þá er ég að fara alveg hérna efst. Ef ég er staddur í hérna 0, 1, 2, 3, þá get ég farið niður, en um leið og ég er staddur í 4, þá get ég ekki farið niður lengur, þá er ég enda hérna uppi.
Þannig ef að rho er minni en mínus 1, þá get ég gert þetta. Annars á ég að setja rho sama sem 0, er það ekki? Jú, ef ég finn niður út fyrir þá verður rho 0. Hérna var þetta tvípunkt. Þetta með einhvers stöðar tvípunkt, nei, allt í lagi. Þannig að þetta er nú dálítið flækja hérna. Og nú finnst mér einhvern veginn kóðin sé orðin dálítið ólæsilegur hjá mér. Af því að líka ég myndi alltaf endurtekningar hérna. Þetta er dálítið mikið hérna sama. En allavega, áður ég fer að gera einhverja breytingar á því, þá vinnum við að vera viss um að þetta virki. Ef ég fer til hægri, það er rétt, ég fer aftur til hægri, ég fer í þriða sinn til hægri, ég fer í fjórða sinn til hægri. Hvað gerist núna ef ég fer í fimmta sinn til hægri? Já, nú fór ég hringin. Förum niður. Það virkar, fyrir þriðja sinn niður, fyrir fjórða sinn niður, fyrir fimmta sinn niður. Já, það fór ég upp. Hvað gerist ég fyrir upp núna? Já, þá fór ég raunverulega hringin. Hvað gerist ég fyrir til vinstri núna? Já, þá fer ég hinum minn. Hvað gerist ég gerir Q? Quit. Þannig að þetta virkar. Þannig að núna er ég sjálfur sér búin að leysa vandamálið, en það sem plagar mig hérna, er það að mér finnst kóðin minn ekki nógu læsilegu núna. Ef við skoðum aðeins þetta fall hérna, find new position, þá er það orðið hérna, ég þarf aldrei að skrolla hérna niður til að sjá sko allt fallið, og þetta eru einhverjar fjórar if-setningar, if með elif hérna, og innan sérhverjar if-setningar er líka með aðra if-else-setningu. Þetta er orðið dálítið ólæsilegt. Þannig að það sem ég ætla að gera í staðinn, ég ætla að nýta mér það, að ég með dálítið þann sama kóða hérna, ef við sjáum til dæmis, hérna stendur, if rho er stærri 0, þá er rho minkað, annars er rho sama sem dim mínus 1. Hérna stendur, ef kol er stærri 0, þá er kol minkað, annars verður kol dim mínus 1. Þetta er sami kóður, raunverulega, það er bara mismunandi breytur. Hérna stendur, ef kol er minni en dim mínus 1, þá er kol hækkað, annars er kol 0. Hérna stendur, ef rho er minni en dim mínus 1, þá er rho hækkað, annars verður rho 0. Sjá, þetta er sami kóðin. Þannig að það sem ég ætla að gera, ég ætla að búa mér til tvö föll sem eru inni í þessu falli. Það er allt í lagi, við getum verið með föll inni í föllum. Og ég ætla að kalla þetta fall, fyrsta fallið, decrease. Þetta á að lækka, minka eitthvað gildi. Decrease á þetta að vera. Það tekur inn eitthvað gildi. Og það sem það segir hér, það sem það gerir, er að, og nú ætla ég að gera þetta í einni setningu, sem að við höfum reyndar ekki mikið notað, en ágætt að benda á þetta. Ég ætla að segja hérna, value verður value mínus 1, af því að þetta á að lækka gildið, ef að value er stærri en 0. Annars dim mínus 1. Og svo þarf ég að segja return value. Hvað í ósköpunum er þetta nú? Þetta er raunverulega að segja það. Þetta er svona kompakt ritháttur á if-else setningu. Sjá, ég gæti hafa skrifað, ef að value er stærri 0, þá set ég value sem value mínus 1, annars set ég value sem dim mínus 1. Ég get gert þetta í svona einni setningu, með því að segja, lækkum value, ef að value er stærri 0, það segja, fyrir geðið, value fær gildið value mínus 1 ef að value er stærri 0, annars fær value gildið dim mínus 1. Þannig að þetta er svona, þetta spara mannin smá rithátt. Við gerum raunverulega í einni línu þar sem hefði kannski verið í þremur með venjulegu if else. Svo ætla ég að vera með annað fall sem heitir increase þá. Og það segir þá, value verður value plus 1 ef að value er minnendim, annars verður það 0. Sem sagt, ef að ég get
eða value er minna heldur en dimension. Þá hækka ég. Nei, dimension mínus 1 verði að passa mig á. Sem sagt, að því dimension ef það er 5, þá verði dimension mínus 1 4 og ef að value er minn en 4, þá hækka ég gildið. Annars set ég það sem 0, þannig að þá er ég komið hringin. Þannig að þess, ég raunverulega þess ég búin að gera núna, ég búin að búa mig til 2 hjálparföll sem að ég ætla að nota í kóðanum hér. Þannig að núna þegar ég athuga hvort að eitthvað sé, ef ég færi mig til vinstri, þá get ég losna við þennan kóða hérna sem ég var búin að skrifa og sagt hérna einfallega í staðinn, column verður sama sem decrease á column. Sem að ef ég ætla að færa mig til vinstri, þá ætla ég að kalla fall sem að sér að minka column. Og þá þarf ég ekki þetta hérna. Falli sem minkar kolom, hvað gerir það? Það athugar hérna hvort að kolom sé stærri 0. Ef svo er, þá minkar það kolom með því að gera value mínus 1. Annars gefur það kolom þetta dim mínus 1 sem veldur því að fer raunverulega alveg hægra megin. Annars, ef ég er að fara til hægri, þá ætla ég að increase. Þá getur ég sagt kolom er sama sem increase kolom. Og þá þarf ég ekki þennan hérna kóða. Ef ég ætla að fara upp, þá er ég er að fara upp skjáin. Ég er að fara upp hérna skjáin, þá er ég að minka row number. Þá segi ég row er sama sem decrease row. Og síðasta, ef ég er að fara niður skjáin, þá segi ég row er sama sem increase row. Svona. Sjáu hvað ég er búin að gera þetta mikið læsilegra núna. Ég er búin að losna við þessa hreiðruðu if-else setninga sem voru hérna á eftir sérhverju elif og þegar maður lesið þetta, þá sér maður hérna, já ok, við ætla að færa mig til vinstri, þá er græna að vera að kalla fall sem að minkar dálkin, ef við erum að færa mig til hægri, þá vera að kalla fall sem að stækka dálkin, það bæti við, ef við erum að færa mig upp, þá minkum við röðina, ef við erum að færa mig niður, þá hækkum við röðina. Og ég er jafnframt búin að gera beita einhvers konar svona upplýsingahuld eða hjúpun, það sé að decrease sérum flækjuna í því að taka á þessu endaskilyrði. Að passa það ef að value er stærri en 0, það er þá sem að ég get minkað, annars fer ég hringin með því að gefa ég gildi dim mínus 1 og sama með increase. Þannig að ég þarf ekki þegar ég les þennan kóða, þá þarf ég ekki að vita nákvæmlega hvernig decrease virkar. Ég veit bara að hlutverk þess er einmitt að minka dálkin. Sama með increase, ég þarf ekki að vita hvernig það virkar. Ég veit það bara að það hækkar eitthvað gildi. Nú, en spurningin er, virkar þetta eftir þess að þetta var náttúrulega breyting? Stækkum þetta eins aftur hérna. Við færum til hægri. Við förum til hægri aftur, í þriðja sinn, í fjórða sinn, í fimmta sinn, ég fer hringin, já, ég fer niður og niður og niður og niður og ég fer niður enn einu sinni, já, ég fer hringin. Ef ég gerir left fyrir vinstri, þá fer ég hringin. Ef ég gerir right aftur, þá fer ég hringin. Ef ég gerir upp, þá fer ég hringin. Allt virðist virka. Og Q fyrir quit.